El día de hoy les muestro cómo hice estos soportes con base ajustable para un proyecto que tengo pronto. Tengo un proyecto en puerta que va a ser algo grande y estoy esperando justo que me llegue el material. Pero para ese proyecto voy a necesitar unos soportes porque va a ir a una altura de una mesa, ya después les iré contando cómo va. Entonces esos soportes los voy a hacer con material que tenga desperdicio en el taller. Cuando estaba haciendo la propuesta para el proyecto que les voy a mostrar después, una de las cosas que tenía muy en mente era la parte de la instalación. Les doy un poco de spoiler, va a ser una barra de 4 metros de largo, la cual definitivamente no puedo cargar yo solo. Entonces estaba pensando cuando hacía el diseño cómo iba a poder soportar el peso, ya que mis mesas de trabajo no pueden ajustarse a esa altura exactamente, y fue cuando me vino la idea de los soportes ajustables. El diseño o la idea general es muy simple, son básicamente dos tablas, una con ranura y la otra con dos perforaciones para poder colocar el tornillo y ajustar altura, y la intención era poder hacer una abrazadera a la base, pero hay un ligero cambio de planes. Las primeras piezas que voy a cortar son las tablas principales, que en este caso van a ser de 60 centímetros cada una. No tengo interés en que se alarguen o se ajusten a una altura más allá de 1 metro, 1 metro 10. Realmente la altura va a ser alrededor de 90 centímetros, pero ya verán cuando haga la ranura qué tanto fue la diferencia de altura. El ancho de cada tabla va a ser de 10 centímetros y lo que estoy haciendo aquí es medir más o menos cuántas piezas puedo sacar de las tablas que tengo de sobrante. La gran ventaja es que la mayoría del material que tengo es de 3/4 de pulgada o 18-19 milímetros, entonces sí tenía bastantes piezas para poder hacer estos soportes. Una de las partes más importantes de este proyecto, si no la más importante, es centrar muy bien la ranura que voy a hacer. En este caso lo estoy haciendo primero en una muestra que tengo de alrededor de 10 centímetros, pero tengo que marcar muy bien el centro y de ahí dividir también la pieza para tener la misma distancia en ambos lados. Voy a utilizar un cortador de 1/4 de pulgada para hacer la ranura, entonces siempre traten de centrarlo lo mejor posible. Confiando en que ya tracé lo mejor posible la ubicación del corte en mi muestra, ahora lo que sigue es pasar ese corte a la mesa de router. La intención es que el borde que coloque, no importa si es el derecho o el izquierdo, a la hora de ponerlo en la guía del router, el corte sea centrado, y es la importancia de hacer primero unas pruebas. Ya con el corte ubicado en el centro, bueno, lo que será la ranura, lo siguiente es marcar la distancia donde va a comenzar y donde va a terminar esta ranura. Lo sigo haciendo aquí en la muestra y la separación va a ser del borde superior son 4 centímetros y el largo total de la ranura es de 40 centímetros. Ahora, solo tengo que asegurarme muy bien de que esa línea que están viendo coincida con la que estoy marcando en mi guía, y entonces de ahí pueda partir para comenzar el corte. Con las pruebas ya lo mejor hechas que pudiera, lo siguiente era marcar esa distancia de la ranura en las tablas finales, y como les decía, es una distancia del borde hacia adentro de 4 centímetros y un total de 40 centímetros de largo de la ranura. Otra cosa importante es, después de marcar de un lado, o en este caso de una cara, hay que pasar con la escuadra hacia los laterales y de preferencia marcar por todos lados para que no haya tanto problema si inicio de una cara o de otra. Al final la ranura va como un corte completo, no es un corte parcial. A lo que me refiero es que es de los 18 milímetros de espesor del material.
Y llegó el momento de la verdad, ya con todo marcado, lo que seguía era comenzar a hacer los cortes, pero aquí cabe mencionar que los cortes los voy a estar haciendo en varias pasadas. En este caso comienzo con una pasada de 3 milímetros y voy subiendo más o menos esos 3 milímetros en cada pasada antes de girar la tabla y hacer lo mismo por el otro lado. No es necesario que la ranura se haga en todas las tablas, solo se tiene que hacer en una de cada soporte y en la otra tabla se tienen que hacer las dos perforaciones para el tornillo o perno de coche, que es como se le dice, y estas perforaciones van a estar a centro y del borde a la primera va a ser 17 centímetros y a la segunda 27 centímetros. Y aquí es la parte de la terapia del proyecto, que es martillar con la mayor fuerza posible hasta que se entierre el perno en la tabla. Lo que sigue es presentar las piezas. Parte 1, te presento a la parte 2. Lo siento, chiste recurrente que se va a hacer tradición en el canal. Pero bueno, lo siguiente es colocar una roldana. En este caso solo tengo de plástico, pueden utilizar de acero, no hay ningún problema. Y después voy a utilizar una roldana roldana de presión o de seguridad. Esto sí cambia bastante el nombre, lo he tratado incluso en ferreterías de mi zona y pareciera que cada quien le pone el nombre que quiere. Y después de la rodana de seguridad o de presión, voy a estar utilizando una tuerca mariposa para poder apretar las piezas una con otra. Podría ser una tuerca normal e imprimir las manijas, pero la verdad es que es mejor solo comprar en este caso. Y esta es la base de todo el proyecto, que básicamente pues es el riel, del otro lado los tornillos clavados, porque pues básicamente el perno se clava a la tabla y entonces ya esto desliza, solo aprieto aquí para poder ajustar la altura. Lo que quiero hacer ahora es primero las tapas, que una va a ser la superficie de soporte y la otra va a ser la base, pero también le quiero hacer un cuerpo de este lado, que es de donde están los tornillos, para que abrace la otra tabla y no tenga tanto desfase. Bueno, en teoría ya lo voy a poder alinear con estos dos pernos, pero no vaya a ser, entonces prefiero darle este cuerpo, digamos, estos laterales y una ceja nada más al frente para que no se mueva tanto. Entonces voy a hacer todo eso. El ancho de los laterales va a depender mucho del espesor de material que estés usando. En este caso yo tengo que tomar en cuenta el triple de mi espesor, que son 18 milímetros, por lo que voy a estar haciéndolo de cerca de 6 centímetros y para eso me estoy guiando de un pedazo que ya tenía o un sobrante para marcar esa distancia y que de hecho era como de 5.8 milímetros o 58 milímetros. Entonces esa va a ser mi referencia para los laterales. La idea original que tenía para la parte superior e inferior era que fuera una tabla de 25 centímetros de largo por más o menos 15 centímetros de ancho, pero me topé una tabla que tenía de 23 centímetros de ancho. Entonces al final ese ancho se convirtió en el largo, pero lo que sí es que los 15 centímetros se quedaron igual, así que ya nada más fue encontrar todo lo que me sobrara para poder utilizarlo como tapa superior e inferior. Ahora sí, con la mayoría de las piezas cortadas, lo que sigue es darle prioridad a la parte superior e inferior, porque prácticamente es lo mismo, para pegarla a los soportes ajustables. Y lo que quería hacer originalmente era solo atornillarla, pero como la unión es tan delgada, al final mejor imprimí
esta guía que de hecho no quedó tan bien. Pero la idea es hacer como una unión, un encaje, un encastre, donde voy a hacer el rebaje tanto en la tapa como en el soporte, pero ya mejor les explico haciéndolo. Como les muestro aquí, la plantilla no quedó del todo bien, pero nada que un poco de cianocrilato no arreglara. El detalle era que quería que encajara perfectamente en cada una de las tapas para que me funcionara de referencia, y entonces lo siguiente era empezar a perforar o quitar la mayor parte de material con una broca de media pulgada para después comenzar a hacer el rebaje. En este caso va a ser perforación completa, pero de todos modos es importante quitar un poco de material porque si no, con solo el router se va a tardar demasiado tiempo. Hice otra guía, en este caso para las tablas ajustables, y aquí lo que tenía de intención era redondear nada más una sección del borde, que era el que iba a encajar en la tapa o en la parte superior e inferior. Y definitivamente me compliqué mucho la vida porque podía haber hecho algo tal vez más sencillo, pero creo que se va a ver mucho mejor. Era de esperarse que las tolerancias no quedaran perfectas, pero nada que un poco de limado no pudiera solucionar. Y ya cuando estaba tratando de colocar la pieza, llegó un punto en el que me percaté que la tenía colocada de manera incorrecta. ¿A qué me refiero? Si se fijan, la ranura no está a centro. Y esto es porque hay que contemplar el espesor de dos tablas que están pegadas cara a cara. Entonces aquí la idea es que la ranura esté del lado donde está la tabla, digamos, del extremo, y que con el lado más grueso se pueda cubrir la tabla interior. Entonces, tengo que volver a hacer todo, pero lo bueno es que me di cuenta a tiempo. Como la tapa superior e inferior quedaron a presión, no es necesario esperar a que seque, entonces voy a comenzar a instalar los laterales o lo que quiero que sea como la abrazadera del soporte que va a subir. Claro que esto quedaría más rápido si hubiera ajustado como debía la presión del compresor para que quedara el clavo en su lugar. Como ya no tenía suficiente material para las tapas, tuve que utilizar algunos un poco más delgados, creo que era de 15 milímetros, y pues tuve que lijar un poco, pero la verdad nada que me tomara tanto tiempo. Con todo o la mayoría listo, ya solo quedaba probar. Al final, dos cosas que ya no hice. Una fue rebajar la distancia de los laterales, o bueno, la abrazadera, porque no lo veía tan necesario. Y la otra es que ya no coloqué los topes al frente, porque también creo que esto me va a permitir tener un poco más de flexibilidad si después tengo que cambiar una tabla por algo más delgado o incluso un poquito más grueso. Entonces solo dejé los laterales para que no se moviera justo de lado a lado el soporte, y creo que quedó bastante bien. El material para el siguiente proyecto ya había llegado y aproveché para probar los soportes. Les cuento un poco del proyecto. La idea es que va a ser una barra de más de 4 metros, para la cual tengo que hacer una estructura de PTR. Entonces, para lo que voy a utilizar estos soportes es para la hora de instalarlo, tener un apoyo tanto de los lados como de los frentes y la parte trasera para poder nivelar lo mejor posible esta estructura, y también para que me dé un soporte para poder atornillarla.
Tengo calculado que la estructura va a pesar alrededor de unos 40 kilos y pues tal vez esta prueba que voy a hacer no sea necesaria, pero ya saben que tengo un poco la maña de subirme a los proyectos que hago y pues digo, tal vez si hago un poco más de fuerza no aguante, pero al menos esos pocos segundos sí me pudo levantar sin problema, al menos estos dos soportes. Además del uso que le voy a dar en el siguiente proyecto, creo que estos soportes van a ser bastante útiles en el taller. Se me ocurren algunas ideas, pero pues ustedes díganme para qué los utilizarían. Y ya saben que si les gustó este video, pueden encontrar más contenido en el canal y no olviden dejar su like y suscribirse. Nos vemos en el próximo video.